So, so I introduce our project and why we have a training course here now. So I'm a project leader of ocean remote sensing for coastal habitat mapping, Teresa Commerce. And this is one of the projects of IOC-WESTPAC. And the objective of our project is the development of edge-cutting technologies such as Google Earth Engine. Today, we introduce and efficient analyzing methods for standardizing water column correction methods by the project for generating reliable habitat maps to developing countries without expensive costs, and also transfer edge cutting technology to member states of Westpac region, especially seagrass mapping in Thailand and Vietnam. And today's training course outline is as follows. Training course is designed for officers of DMCR who are working on coastal habitat mapping at an operational level. So training course initiates beginners to challenge coastal habitat mapping using a satellite remote sensing method. And training course introduces the analyzing method developed by Ocean Remote Sensing Project members with use of Google Earth Engine, especially Dr. Saga. And training, we use a QGIS and Google Earth Engine, GE. And QGIS is used for creating shape files on ground truth data, position, longitude and latitude, and seagrass, absent or present, like this. And also, other is a Google Earth Engine. This is used for satellite remote sensing. And the Google Earth Engine is a very practical and a very powerful tool. So Dr. Saga will introduce you how to use Google Earth Engine. And a quick look of the Google Earth Engine is as follows. The yellow is a user access GE through internet. And vertical yellow line highlights the Google system, cloud system of Google Earth Engine. And the users access via internet and request some command, send command, and Google Earth Engine process some data and return the result to you via internet. So the users don't need to download very heavy files because the satellite data is very big. And users don't need to buy high performance computers because the cloud system can process. So it's a very easy to use. And also archived satellite images are already in the Google Earth Engine systems, and you can choose some, or select the images for analysis. And so this is, you can get the image by a command. And so this is some example of a program to use the GE. So this is some coding. And also this is already some template has already developed by Dr. Saga. So you can use this and you change some small part. And some example of using Google Earth Engine. This is a forest. Red area is disappearance of forest. It's Malaysia, or I don't know. The red area is disappearance of a forest. You can see because this is a Landsat data, so very long time series data. Okay,
So if we apply this kind of technique to seagrass beds, we can analyze some temporal change of spatial distribution of a seagrass bed. So another point is we use method, standardized method for bottom habitat mapping. This is a Lizenga model. It's a very traditional model, but a very very practical water column collection method. And water column, because when the satellite image, we observe the seagrass distributions. It's a visible band data. But red band absorbed by water very quickly. On the other hand, blue band can penetrate very deep. And so if the water column is thick, the influence of water column, influences bottom reflectance. So we need to compensate this water column and also atmosphere. So Lizenga model use a band ratio to compensate the bottom water column depth, length. So we use this first. We use this, and after that we developed another model, bottom reflectance index, developed by Dr. Saga. But today's training course, we apply the Lizenga's model. This one is very practical. Okay. I don't so details. Okay. First step of satellite motion depth invariant index. And the challenges. So after we can analyze the series of satellite images, we can detect the human and the natural impacts on the coastal distributions. So and also we can set some strategy to protect and conserve coastal habitats by using the maps generated by this project. Okay, so some example is in Thailand, in Vietnam. This is some small bay in Van Phong Bay in Vietnam. And this 1989, the green area is covered with the seagrass, and darker green shows deep seagrass, and lighter green shows shallow seagrass. But after that, in 2015, the seagrass beds disappeared because of some intensive aquacultures. We can analyze like this. Also, some you can see this is a 1989 coastline. There are not so dense aquaculture ponds, but you can see 2015. You can see the very shrimp ponds along the coast. And another is our case in tsunami. Before the tsunami, seagrass beds distributed, but after the tsunami, disappeared like this. And we can analyze the archived data because we have no data in 2009, but past data archived in the satellite images. So we can later we can analyze the data like this. So
we can monitor the changes of a seagrass bed. For example, 2009, it disappeared. 2012, most of seagrass disappeared, but after that, it's recovered. On the other hand, pink area is magenta area is hard seaweed bed. But after 2012, it's increased because hard substrates were brought by a tsunami from land, but they are retrieved from the sea and they disappear like this. So, and also this our project or your habitat maps serve to the UN Decade of Ocean Science and also for sustainable development. And this I don't, but you know, a clean ocean and also a sustainably harvested and productive ocean and a healthy and resilient ocean and a safe ocean and a transparent ocean and a predictable ocean like this. And we expect the outcome, regional capacity of satellite remote sensing is improved using Google Earth Engine and depth invariant index in this training course, and more reliable habitat maps, and improve knowledge for use of habitat map, and contribution to SDGs, especially SDG 14 and the UN Ocean Decade for Sustainable Development by providing coastal habitat maps. And I introduce lecturer of the training course, Dr. Sagawa. He graduated at Graduate School of Environmental Sciences, the University of Tokyo, and he obtained PhD of Environment from the University of Tokyo in 2008. He is a specialist of coastal habitat mapping with use of satellite remote sensing. And Dr. Tatsuki Sagawa is working at the Japan Space Exploration Agency now. And I forgot, he was given the prize of environmental Minister of Environment for his contribution to coastal habitat mapping in 2018. And his representative articles are like this, you know. So please enjoy your training course with Dr. Tatsuki Sagawa. Thank you very much for your attention. Okay. So thank you very much, Professor Komatsu, for your introduction. Yeah. So we hope that we can in the next 3 days we can learn a lot from Dr. Sagawa, and then we hope that in the future we can do some kind generate those kind of products from the satellite image for the sea class. Yeah, thank you very much. Yeah. And now we start the training course. Yeah. Okay. Yeah. So please pass the window share to Dr. Sagawa. Okay. Thank you very much, Dr. Komatsu and Dr. Somkat. I'm Tatsuki Sagawa from Remote Sensing Technology Center of Japan. And as Dr. Komatsu introduced, now I also work in Japan Aerospace Exploration Agency. We will have 3 days training course for coastal habitat mapping. And basically, we wait on much more practice. And so I don't explain detail about algorithm in this training. So in this course, so if you want to know more detail about algorithm, please refer to related papers. I think already Dr. Komatsu distributed documents through Dr. Somket. And I will also introduce some documents. So first, I'd like to share my desktop. So please wait a moment. Komatsu 先生、
これちょっと共有を解除してもらっていいですか。どうやるの？Dr. Somkat, can I share my desktop? Yes, yes, you can share your desktop. Yes. There's a message. Yeah. My share is I can't share my slide. I need the acceptance by the host. Oh, yeah, let's see. Stop your sharing. Oh, yeah, Komasu, could you stop your sharing because your screen is still on? Where? Yeah, the same place that you have been. 多分同じ場所だと思いますね。共有と同じ場所で。ミーティングに戻るかな。あ、ここあったあった。Okay, okay now. Yeah. Okay. Okay. Oh, no, Okay. I cannot. Ah, you can see you. Sorry, but I cannot share my desktop. How should I do? Wait a minute. Yes. Could you try again? Yes, I tried again, but there's a message. Basically, no, no, I need to ask the host. Hello, excuse me, Dr. Komasu. Now you are assigned as a host, so you please assign Dr. Sakawa as a host, and then he can share the screen. ああ。どうすんのこれ。私に。小松先生がなんかちょっと許可をしないとできないみたいですね。どこでやるんでしょうね。どこでやるんだろう。Nacho san, do you know how to control? From Dr. Komasu laptop, click Dr. Sakawa and make him as a host. なんかよくわからんけど、今やったよ。佐川君。やってみて。Okay, I try. Yes, now I can do. Yes. So. Okay. Okay. I think I can share my slide. Okay, can see? Okay, we can see. Yes. First, I'd like to check documents. First, I share this document, this PowerPoint slide, and I also Excel sheet and 2 Excel data. I'll check later for Excel sheet. Okay. Okay. So first, I slightly explain the outline of mapping flow. Basically, we assume we have field survey data, and first we read field survey data, and we select satellite image, and we export profile data and masking land area, and we conduct image collection. And finally, we classify satellite image, and we will obtain a habitat map. So in this training course, we will do exercise for each step. And during the practice, if you have any question, maybe it's better to ask me using chat. So I'll check later and answer your question. Okay. So. Okay. Sorry. Okay. So first, I'd like to check about the softwares, what we use.
although Dr. Komatsu already introduced, I'll check again. First, about the QGIS software, I expect you already installed. And my recommendation is a long-term release version, because this version is really trustable and basically this version is a really trustable version. Okay. Basically, we use this QGIS software to read field survey data. Basically, we read CSV data and change to the shapefile. Oh, sorry. Okay. Another one is Google Earth Engine. This is a cloud-based GIS software. And I also expect you already made a registration. And I also prepare a repository for this training course. So if you access to this link, this URL, you can share my code. So if you want to use my code, please copy this code to your own repository. I'll explain later more detail. Basically, the repository can be accessed during training course, but will be cleared after certain periods. So it's better to copy to your own repository. Okay. And in addition to these two GIS software, we also use Excel file for calculation for some calculation required for the depth invariant index. So from now, let's move on the practice. First topic is read field survey data. Basically, first we assume we will collect field survey data and collect data in CSV format like this. This is an example. Basically, field survey data is collected for habitat types such as seaweed, seagrass, and also for substrates. And data must include category for habitat type and also position. Like this, you need latitude, longitude, and class, in this case, sand, sargassum, or etc. And first, we convert CSV data to shapefile using QGIS to deal in GIS software. Okay, this is really simple. So, okay. So now I like to share, maybe it's better to share my desktop. Wait a moment. I'm sorry, Japanese. 小松先生、今、これ私の画面って見えてるんですかね。画面は見えてますよ。見えてますかね。これズーム付きで見えてる感じですかね。QGIS, Read Field Survey Data. Okay. I'm sorry. I just want to check. I can share my window on that. Okay. So first, we need to launch QGIS. So please launch QGIS. Maybe it will take several minutes. I think if you already installed QGIS, you have a folder like this, and select QGIS desktop. Just click, double click. And QGIS will be launched in several minutes.
CSV file นี่ดู ครับผม ครับครับครับ Excuse me, Dr. Somkiat. Yeah. Now every participant in the same room or somebody in the same room, in the same room. Oh, same room. Okay. If you are ready, could you tell me? Yeah, Dr. Sagawa, yesterday you sent me only one file, right? CSV file, only one file. Mm-hmm. You said you have two files, right? I want to know you already launched QGIS or not? Yeah, they have been downloaded and Okay. installed. Yeah, they Oh, already. yeah. So are you ready? Yeah, they are. Okay, so I'll continue explanation. Yeah. Well, yeah. Okay. Okay. Ready. So first, make some folder for training. So in my case, I make a WESTPAC TR folder on the desktop and put a CSV file. This is what I distributed before. Yeah. Basically, this SM field survey.csv file, this you require. CSV มันยังไม่มาที่พี่ลองเก็บตรงนี้มันมี Excel ไฟล์อันนึงที่ส่งให้แต่ส่วน CSV ไฟล์ยังไม่มี Okay. Yeah. Okay. So from now, we will read this CSV file. So, okay. Basically, from the QGIS layer, you will find add layer and add delimited text layer. So please click this button. Hang on, Sagawa Sensei. Yes. Now we don't have the CSV file. We still distribution. The CSV file that you mentioned, we still don't have. You cannot find. Can you share your SM data file with Zoom? 持ってないんだって。持ってないんだって。You don't have this CSV file? Let us check one minute. Okay. I'll wait. Okay. Yeah. Wait a minute. Yeah, go open the file. ได้ไม่เปิดได้หรอ ที่เป็นเทคไฟล์วันที่หนึ่ง ที่เป็นไม่ใช่ผมต้องส่งไปอีเมลเนี่ยไปผมส่ง多分これできないの？フィールドサーベイ CS ไฟล์โอเคได้แล้วนี่ใช่ไหม どういうことですか？その CSV ファイル。Okay. We got it. One minute. They are going to open. เปิดได้ CSV ファイルを送ることですか？この Zoom でできないの？ Zoom ではちょっとどうでしょうね。見てみよう。วันก่อนนี่มันคือส่งไปเสร็จไปไม่ส่งโอเคไม่เป็นไรมันเสร็จไปเปิดได้นี่ได้ครับเปิดได้แล้วคนหนึ่งได้รับยังちょっとなさそうです。ないよ。僕も持ってないよ。いつ送ってくれた？つい最近このスライドと一緒に送りましたけどね。なんかDay1のなんかちょっと圧縮ファイルで送りました。
これにだけど、回答したけど、ない นี่ครับได้ ないですか？ Day1、これか。Day1 な。まだ回答してなかった。それ、 SM field day SM field survey. Yeah. The file name SMQ survey CSV. Yeah. Yeah. なんか、ズームでファイル共有できるみたいよ。それを探してますけどね。ちょっと待って、今見てるわ。そうมันเป็นซิปไฟล์ที่คือซิปไฟล์ชื่อ Tech1 เขาส่งทางไหนเขาส่งทางไหนกัน คุณไม่ต้องทำในไลน์เลยได้ผมไปเลยมันเท่าไหร่ไม่มีถึงแค่หรือ forward เมลผมมาไปไม่มีเมลแต่ละพวกนี้เอาคุณเอา小松先生は今ありますかね？今、メールではあるんですよね。ただちょっと共有されてないってことですね。共有されてない。ちょっとこれで送る方法が。いや、ズームで送れるみたいなよ。そうで、ここのメニューではちょっと見当たらないんですけどね。いや、できるんだけど、ものすごい遅いんだよ。ナチャパさんって今いますかね？ナチャパさん、ナチャパさん、do you know how to share the data through Zoom? Yeah, we got your file already. You got? Okay. Yeah, we got it already. Okay, thank you. あった Someone you did not receive that. We just review among ourselves. Yeah. So, can I continue? 5 minutes? Yeah, less than 5 minutes. いや、ズームで行くといいんやけどな。行ってみようか。 เป็นโฟลเดอร์ Tech1 Tech Day1 ใช่ป่ะโฟลเดอร์ Tech Day1 เจอไหมแล้วข้างในไฟล์อยู่2 ไฟล์ 2 หรือ 3 ไฟล์ไฟล์ที่เราใช้คือ SM field survey ได้ชุดผลได้เลยเดี๋ยวผมส่งให้ในไลน์นะครับส่งในไลน์ส่งเข้ามาด้วยส่งในไลน์โอเคส่งแล้วส่งแล้ว佐川君、Yes. はい。ブラウザからズームのアカウントにアクセス field survey อะครับ セッティングでファイル送信をオンにするんだって。มันได้ยังเอาเปิดไฟล์เปิดยังเอาเปิดโอเคซักเอาอ่ะ everyone open the file already. Okay, thank you. じゃあいいや。はい。 Okay, so we continue. チャットで送れるらしいよ。ちょっと操作がなかなかよくわからないです。チャットにファイルを送ればいいって書いてあるよ。ちょっと後で見てみます。Okay, so I think now you are ready. You have a CSV file. So first we check this CSV file. Yes, I think you see this is a CSV file. Now this is a really simple. We have longitude, latitude, and class name. Here we have 3 class: sand, sargassum, and Eclonia. These 2 are kind of seaweed. So we have position obtained in field survey. So these data we will read by QGIS. So after you check, close. And from the layer, select add layer and add delimited text layer.
So you can open this window. ที่เมนู layer ครับ Yes, I explain again. Yeah, slowly. Layer. I will translate. Yes, I stop here. From the layer, select add delimited text layer. Add from layerเมนูอันที่1 2 3 4 5เมนู layer แล้วกันกับ4 ใช่ครับ delimited นะครับ ได้ยัง So Okay. So after you can open this window, and in this window you find the file name and you see the 3 dots, and please select this 3 dots. Basically you select the CSV file from this window. Maybe for basically a directory is depends on your computer. So please find your data. And in my case, I create. Before I create WESTPAC tier on the desktop, and inside I have field survey. Dr. Sagawa, they define it. Okay. Okay. So after we check, X field is long means longitude, and Y field is latitude. We will check. So this is okay. Longitude, latitude. We select for X and Y. And we also check geometry, CRS should be WGS 84. So basically, in my case, this is a default setting. So if this WGS 84 is set, it's okay. So after, when you click Add, you can read this data. Okay. I didn't do any change. So I just add this data. And after, you can close. And now you see data like this. Okay. ใครอยากให้ช่วยยกมือนะครับใครติดตรงไหนยกมือนะจะได้หยุดแกก่อน ใครอยู่ข้างๆก็ช่วยข้างๆเลยนะจะได้ Okay. You wait 1 minute. Yes. ได้ไหมครับได้จุดไหมใครไม่ได้จุดยกมือครับใครยังไม่ได้จุดยกมืออ่ะเดี๋ยวตามไปหา You lost, please refer to my PowerPoint as well.
ใครยังไม่ได้คุณครับโอเคใครไม่ได้ไม่ได้ใครไม่ได้นะใครไม่ได้โอเคเริ่มได้ยังไอ้ตรงนี้ทันไหมโอมนิ่งเลยนะโอมOkay, Sakawa, you can continue. Okay, so after you see the data, basically now background is white. So maybe it's better to have a background. So here we use Google Map. Maybe this is one of the convenient data for a background. So in the PowerPoint, you see the URL. So this URL is important. Okay, I back to QGIS. From browser, you find XYZ tile. You see? And select new connection. Okay. Okay, hang on, wait a minute. ที่เบราว์เซอร์นะครับที่เบราว์เซอร์ด้านขวาด้านซ้ายบน Yes. From XYZ tile, create a new connection. New connection คลิกขวาแล้วนี่ New connection ได้ไหมครับ Okay, Sakawa sensei, next. Okay. And sorry. And in the new window, please write like this. Name, any name is okay here, but here Google Map. And URL, as I said before, please copy and paste the URL from PowerPoint slide. Basically this one. This one is a link for the Google Map. เนี่ยก็มีเป็นก็ใส่เปิด PowerPoint ที่ให้ไปแล้วแล้วหันไปหน้านี้แล้วก็ copy อันนี้ไปใส่ใน URL เจอไหมนี่ไปcopy ไปใส่ช่วยดูให้ดีกว่าเพราะผมฟังไม่เก่งต้องทำเจอไหม PPT ที่ส่งไปให้เป็น PowerPoint ไฟล์ที่ส่งไปแล้วที่ส่งไปใช่เป็น PDF มันส่งให้แล้วก็ไปหาหน้าที่เมื่อกี้ที่มี URL อยู่แล้วก็เป็นเพจในหน้าที่เมื่อกี้คุณทำค้างอยู่เพจของเขาไหมใช่วงเล็บใช่ไหมส่งลิงก์เข้าไลน์ใช่ไหมมีภาษาญี่ปุ่นอะไรว่าจูลืมส่งให้อันนั้นเป็นอะไรชื่ออะไรดูกลุ่มรุ่นไหนโอเคมีใครได้ไหม
ผมได้ใช่ไหมไม่ได้หมดถ้าอ่านได้ได้ไหมอ่านได้ไหมได้ยังได้ไหมแต่ไม่ก่อนไม่หมดไม่ได้ยังได้ยังเดี๋ยวความเดียวได้ยังได้แล้วโอเคOkay, Sagawa, we can continue now. Everyone. Okay. Yeah. So after you click OK, and when you double click, this Google Map will automatically add it to the layers like this. Double click. Yes, and when you drag, you can change the position. So when you move this layer to the bottom, you can see like this. You can overlap with field sub data. ได้ไหมครับมีใครต้องการความช่วยเหลือไหมไม่ได้อีกพอจะได้ยังก็จะพูดคลิกมันลงมาแล้วอยู่ตรงไหนเปิดไม่ก็สลายว่ามีอะไรต้องเอาอย่างนี้คนค้างแล้วมันไปเพราะว่าใต้ภาพก็เลยไม่ขึ้นมาแล้วโอเคได้ไหมหมดใช่ไหมคุณใส่เข้าไปตั้งตัวนี้ก่อนทีเดียวก็ตั้งคนที่คุณเข้าแล้วหน้าจอหน้าจอมันก็ไม่ต่อมาเลยขึ้นหลายอันตอนนี้ป่ะตัวนี้มันบังอยู่เอาตัวนี้ตัวกลางออกตัวต่อไปเอาแล้วข้างหลังตัดกันนะได้ครับได้หมดแล้วเนี่ยแบบนี้เหลืออยู่Okay, are you ready? Yeah, one minute. Okay, 1 minute. Yeah, I'll wait. ขึ้นก็แสดงว่ามีปัญหาไม่แต่ว่าในเปิดนะเพราะว่าตอนนี้เราใช้ทีเดียวกันทั้งหมดถ้าเราใช้เยอะเราที่น้องก็เลยว่าจะเป็นเรียนมีไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรแต่นี่แก้ยากไม่ยากแก้แบบตาม
ได้ไหมปีละได้ไหม ใช้ได้เลยเนี่ย ก็หมายถึงคนละลงมาดีขึ้น ยังไม่ได้ นี่ นี่ไหมเงาแล้วใช่ไหมเอาตัวค้างในตัวเอาออกของตัวที่ไม่ใช้ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ทีหลังนะเหมือนแบบเน็ตตัวเรียนกันนะ เดี๋ยวมันไม่จบ Okay, Professor Dr. Sagawa, we can go ahead. Okay. So next, what we have to do is basically we export this field survey data to shapefile, but we will export data separately. It depends on class. So first, we will do filtering. Basically, you see field survey data on the layers and quick right button, and you find filter in the menu. Okay. คลิกขวาที่ชื่อ layer เลือกเมนู filter ครับ next So Good idea. you open a window like this. This is Nah, the make up. same as PowerPoint. ตัวนี้ก็ไปทำ ที่ชื่อ layer ครับ ชื่อ layer คลิกขวาครับ เมนูชื่อ filter ครับ ได้หน้าต่าง And in the field, you see the ID, long, lat, and class. So here you select class and select sample, and you see 3 class: Eclonia, sand, sargassum. Okay. อ่านไหมครับ เลือกคลาสเลือก sample ครับ sample อยู่นี่ เลือกที่คลาสก่อน แล้วก็เลือก sample จะได้ 3 Can I continue? Yes. Yes. Okay. Okay. So in the field, on the class, double click. Please double click. When you double click, you can see class in this command window. ไม่ทำเดี๋ยวไปก๊อปไฟล์นี้ที่ผมบอกไปดู And after you select echo in the operators, and you select here sand, for example. And after, when you select OK, basically only the sand data was selected in the filter. I show filter again. Really simple equation. In the field, when you double click, it automatically comes to this command window.
and you select equal, and you can select SM sand. I zoom out, so overview is like this. So maybe should I wait a moment? Okay. Okay. Yes. Okay. So after from the right, first click right button and select export, save feature, and select save feature as. And you can select shapefile from format. You find many formats, but you can select the shapefile. And in the file name, you see the 3 dots. And here, you can select folder. So basically, you select your folder for training. In my case, WESTPAC TR. So now the name is, let's say, sand. Like this. The folder with folder can find. The WESTPAC training SM SAM. Like this. ได้ไหมครับไม่ทันนะครับคลิกขวาที่ชื่อเลเยอร์เนาะแล้วก็เซฟฟีเจอร์แอสแล้วก็ตั้งชื่อเนี่ยก็คือกดที่3จุดตัวเนี้ยครับบอกว่ามันชื่ออะไรตอนแรกต้องให้ดูข้างบนก่อนนะเชฟไฟล์นะครับใครอยากให้ทำเชฟไฟล์ข้างบนก็เป็นformat เชฟไฟล์ครับ3จุดนี้บอกว่าจะเซฟไว้ที่ไหนถูกครับแล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับชื่ออะไรนะครับในนี้แกตั้งชื่อ SM แล้วก็ underscore sand ตอนนี้แปลง format จาก CSV ให้เป็น shape file โดยเลือกเอาแค่ sand เท่านั้นโดยใช้วิธีฟิลเตอร์มาเห็นไหมครับไปต่อเนาะโอเคได้ไหมทันไหมOkay, Dr. Sarah, we can continue. Okay, so after click OK, and you will basically the sand file will be added to the layers. And please open your folder. In your folder, you can also find the shapefile for sand. Basically, we will do same things for all class. We have another 2 classes. So basically, from the field survey, click filter and select class and sample. And I think now you can see only sand. Yes. So first to select clear. So, and after you sample again, so you can see other classes again. So yeah, just one thing we have to do a clear, and after we do the same things, select class, and next is let's say a colonial.
ลียร์แล้วก็มันก็จะไปกดเข้าไปกดแซมเปิลมันก็จะขึ้นมาลิสต์เหมือนเดิมเขาย้าย same things. โอเคนับขึ้นมาแล้ว Yes. So I will take several minutes. So please do the same thing for the Eclonica and the Sargassum. โอเค I'll do a demo. ทำนี้ที่ทำเป็นตัวที่เสร็จแล้วก็ทำ3 2 นาทีได้เสร็จก็ใช้เวลาในการก็มาด้วยใช่ทำซ้ำเหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนพารามิเตอร์เปลี่ยนไปใน2 ตัวที่เปลี่ยนไปได้3 ตัวไปไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวไฟล์นี้เราเล่นก่อนไปแต่จะท็อปมาให้แล้วก็ทำไปได้เป็นตัวได้เราดูถ้าไม่เคลียร์มันเป็นไฟล์ต่ออยู่แซมอยู่นะมันติดแซมอยู่แซมไม่ได้คุณต้องไปเคลียร์เพื่อเอาแซมออกต้องเลือกแซมเปิลก็ไฟล์ได้ก็มี3 ตัวขึ้นมาที่แซมเราเลือกทำไปแล้วเราทำแซมทำเสร็จก็ยังแซมนี้มันก็ทำตัวที่เหลือยังไม่ได้ทำแล้วอย่างสายการสร้างต่างๆก็ทำสร้างเริ่มได้ครบ3 ตัวเนี่ยเอาใครทำครบ3 ตัวแล้วยังOkay, I did for the 3 classes. So after you are ready, please tell me. I'm waiting. ได้ไหมครับได้ไหมครับได้ไหมคุณทำแซมไปแล้วนะคุณก็เลือกเป็นของคุณเองของก็ได้คุณทำแรงก็ทำให้ด้วยของมันก็ได้แล้วเนี่ยคือพ่นเหมือนเดิมเดี๋ยวเอาแค่พ่นสีออกมาต่างกันจะได้รู้อะไรเป็นอะไรมันถึงเรื่องใหม่แล้วก็เซตนี้เป็นตาใหม่มันมี3 ตาแต่ต้องการเซตทั้ง3 ตาเป็นเซตไฟล์3 เซตไฟล์เราตั้งชื่อเซฟไฟล์เป็นตามที่คุณเก็บผลลัพธ์ได้ไม่ได้ว่าสีคุณนี่เหมือนเขาไม่เป็นไรเพราะว่ารู้เลยมันไม่โจมันโจไอ้คุณเนี่ยซาคัสซัมปัญหาว่าคุณใส่ชื่อเปล่าต้องใส่ที่แสนคุณมีแค่แสนไหนใครต้องการความช่วยเหลือบอกนะครับแล้วก็ข้างล่างนี่เขียนเท่ากับแสนเท่ากับคนนี้เท่ากับตั้งอยู่ที่เปล่าถ้าเราไม่เขียนมันก็ไม่ขึ้นไงไม่ได้เขียนในคลิปข้างล่างว่ามันเป็นอะไรเป็นอะไรไม่ขึ้นใช้วิธีดับเบิลคลิกให้ลงมาเนาะขาเท่ากับเราต้องการทำเรื่องตัวเซฟทีละคลาสให้เป็น1 เชฟไฟล์ครับเซฟทีละคลาสให้เป็น1 เชฟไฟล์ช่องข้างล่างที่เป็นเขียนว่าคลาสเท่ากับอะไรเพราะว่านั้นมันจะไปเลเวลว่าสีมา
แดงคืออะไรสีอะไรแต่งว่ามันก็ยังไม่มีเลเวลบอกกันได้ยังมีไปโอเคข้างล่างได้รู้ดีเสร็จแล้วเสร็จแล้วจะวิธีที่ดีที่สุดพรุ่งนี้พวกไฟล์ที่มีเราส่งไปไม่ได้รู้มันไม่รู้อะไรเราต้องปุ๊บเห็นงงแต่ถ้าไปดูมันเข้าใน GPT มันอธิบายอะไรไม่ได้แล้วถ้าตามนั้นเขาเรียกข้างล่างแบบนี้คุณทำเสร็จแล้วเนี่ยคุณทำเสร็จแล้วก็ทำตัวอื่นต่อเอาเมื่อกี้มันพ้นไปแล้วเนี่ยมันพ้นไปแล้วมันพ้นอะไรอยู่พอคุณคุณทำแล้วคุณก็ใส่แซนให้เขาทับอีกนะถ้าคุณทำแซนเสร็จแล้วคุณก็ไปทำตัวอื่นไม่ใช่คุณแซนนะคุณทำอย่างเงี้ย3 ครั้งแต่ไม่ใช่แซน3 ครั้งนะโอเคได้เอาได้ตามนี้ส่วนใหญ่กันหมดแล้วใช่ไหมยังเหลือตรงนี้พี่โรจน์ช่วยหน่อยใครไม่ช่วยหน่อยไม่เดี๋ยวเราจะต่อเป็นเรื่องใหม่ก็ทำอยู่นั่นแหละไม่ไปไหนโอเคได้ยังให้อาจารย์ที่ขอรับการคุณโน้ตอะไรกราบOkay, already? 1 เซฟไฟล์มี5 ไฟล์1 ชุดย้อมมวลเราจะมี5 ไฟล์ตัวมาก็เหมือนที่คุณทำเซฟไฟล์แยกอะไรต่อไม่ได้ไฟล์เดียวโอเคไหมคุณยังทันไหมเดี๋ยวเราทบทวนกันอีกทีได้ไม่เป็นไรเราไปก่อนไม่ทันแล้วเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บใครยังไม่ได้มาทบทวนใหม่
Okay, Dr. Sarah, we can go ahead. Okay. So now we can convert to field survey data to shapefile. So before close this QGIS, maybe better to save QGIS project. Any name is okay, but in the same folder, select the same folder. Name of this place is Shimoda, so I like to Shimoda, but any name is okay. Okay, that's it. Yeah. ที่เมนูโปรเจกต์นะครับที่เมนูโปรเจกต์แล้วก็เซฟโปรเจกต์ครับ เนี่ยเมนู เซฟดื้อๆเลยครับไม่ต้องเซฟแอดก็ได้เซฟดื้อๆเลย โปรเจกต์อยู่มุมซ้ายด้านบน เซฟเลยครับ แล้วก็ชื่อไฟล์ที่มีเขียนชื่ออะไรแล้วแต่คุณชอบ คำแนะนำคือไปเซฟไว้ในที่โฟลเดอร์ที่เราทำงาน ใช่โฟลเดอร์ที่คุณเซฟเอาไว้ก่อนหน้านี้ Okay. In this practice, actually, we don't use QGIS for ladder process, but this QGIS is really useful to see the geospatial data such as satellite image. So please use this for your work. And after we create a habitat map, maybe it's also useful to see a habitat map and location. So after you save, you can close. You can select to exit QGIS. ออกจาก QGIS ครับ ใครเสร็จแล้วก็ออกให้เลย So next, we move on to the practice of Google Earth Engine. So first, please access to Google Earth Engine code editor and sign in like mine. When เข้าไปที่เอ็นเนอร์ URL แล้วเราไปเข้าสู่ตัว engine. if you already made the registration and once you access, you can easily access to Google Earth Engine code editor like mine. Okay. ปิดแล้วก็ไปเข้าเนี่ยเข้า Google Earth Engine ถ้าคุณ Google Earth Engine ล็อกอินเนี่ยที่อาจารย์พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือคุณใช้ Gmail มี Gmail ไหม มี Gmail ถ้ามี Gmail เปิดได้เลยครับ เปิดได้ มันไม่ต้องสมัครละใช้ account เดียวกับ Gmail ครับพาสเวิร์ดเดียวกับ ถ้าใครนี้มี Gmail ต้องสมัคร Gmail เป็น Gmail อยู่แล้วก็ใช่ครับคุณมี Gmail อยู่แล้วได้ไหม ใช่ครับใช้ account ของ Gmail ล็อกอินเข้าไปได้เลยครับ Okay. Are you ready? 1 minute. 1 minute. Okay. I'll wait a moment. 1 minute. คุณมี Gmail เปล่าคุณใช้ Gmail ก็รู้ว่าได้อยู่รู้ว่ารู้ว่าแสดงว่ายังไม่ได้ อ๋อ activate นะ ก็ใส่ไป ก็บอกมาเลยครับ ก็กรอกไปเราก็กรอกไปถามอะไรคุณก็ตอบนะเราไม่กรอกอะไรให้คุณน่ะไม่รู้ก็ถามมา บางคนที่ไม่เคยใช้เลยเขาจะถามว่าใช้ทำอะไรแค่นั้น คุณก็กรอกไปคำเดียวมันไม่ให้มันต้องตอบยาวตอบได้เลยตอบได้แล้ว
ได้อ่ะบอกว่ายืนยันตัวตนที่เธอสองครั้งไปก็ทันไม่ไปอย่างนี้แล้วแหละ จะเน็ตหรือเปล่า ใช่เพราะว่าเคยขัดไปได้ ใช้เน็ตอะไร เคยที่ใช้ที่กด อะไรมาก อะไรที่ได้เข้ามาถ้าเป็นตัวแทนก็แสดงว่ามีต่อ ที่ผ่านไม่ไปอ่ะตั้งแต่ไปพักส่วนเลยเนี่ยแปลกจังไม่ใช่เป็นที่เห็นไม่เข้าไปตรงนี้ก่อนแล้วก็รอหน้านี้เข้าไปถึงหน้านี้ด้านนี้ป่ะก็ถึงได้ด้านนี้อ่ะได้ด้านนี้ได้ป่ะคุณก็ต้องตอบคำถามมาไงตอบว่าไงผมตอบได้ว่าใช้เพื่ออะไรต้องพูดเขียนไปนี่เพื่ออะไรนะอย่าไปยิงเขียนอะไรแบบบทนี้คำเดียวไม่ได้เอาแหละคือประโยคเดิมมันใช้ไม่ได้เป็นหนูดีเลยหนูดีก็ตัดไปไม่ผ่านที่ได้อย่างนี้เป็นที่ไหนได้บ้างขีดให้ได้มากกว่า50ตัวอักษรครับ50ตัวอักษรเป็นอย่างน้อยครับเขียนเรื่องมันก็ทำได้รู้ว่าเนี่ยมันว่าอะไร50 ตัวอักษรเนี่ยคุณบอกไว้เท่าเหรอ
อธิบายนิดนึงว่าเรา เลเทอร์ออมอเดล ได้ยังตรงนั้นตบมือแล้วเสร็จจบแล้วใช่ไหมแล้วไอ้ เข้าหน้าโค้ดได้ยังครับมันขึ้นหน้า ได้ยังเข้าเลยก็ใช่ ได้แล้วได้แล้วไปไม่ใช่หน้าใครเห็นน้ำ ไม่ไปเหมือนเดิมยาวพอเป็นภาษาไทยไม่ดีได้แล้วทำหน้าใจนี้แล้วครับได้แล้วมันเป็นภาษาไทยไม่เป็นแผนที่หรออ๋อแผนได้ได้เลยยังเข้าไปยังได้แล้วขึ้นหน้านี้แล้วเหรอมันขึ้นหน้านี้ถึงจะเรียกว่าได้ลงไปเลยที่นะอีเมลของเราเป็นที่ไหนใช่ไหมแล้วก็เราเป็นอีเมลเนี่ยแล้วพาสเวิร์ดแล้วก็หน้าที่อะไรเนาะ ไม่ใช่ว่าวิดีโอมันเป็นวิดีโออันนี้ exploit ของมันก็ไม่รู้มันทำอะไรได้แบบเดี๋ยวมีกี่คนที่ยังไม่ได้ได้ยังมีกี่คนที่ยังไม่ได้อ่ะยังไม่ได้ อันนี้น่าจะมีปัญหากับอีเมลต้องขึ้นหน้าจอแบบเดียวกันนะเราต้องไม่ได้เราเรียกบัญชีเราต้องก่อนยังไงครับไม่ใช่ภาษาเลย เอาเรื่องหมดเป็นอะไรไม่ได้ไม่ใช่ของมึงยังคุณถัดไปไม่ได้ใช่ไหมก็ทำไงได้ยังไม่ได้อยู่เหรอเอ้าเมื่อกี้เรียกว่าใส่คำที่ใครถัดไปไม่ได้คุณตอนแรกถัดไปไม่ได้เดือนนี้อันนี้อยู่ในขั้นตอนเข้าอีเมลของตัวเองใส่พาสเวิร์ดของตัวเองนะเข้าใหม่ถูกหรือเปล่าคุณทักเหรอตัวเล็กตัวใหญ่
เขาไม่ไปเลยไม่ผิดเลยยังเหลือกี่คนที่ยังไม่ไปเลยต่อ ไม่ได้ ไม่ได้ผมว่าอย่างนี้เราพูดก่อนดีกว่าน่าจะดูข้างๆเพราะว่าอันนี้มันเป็นเทปไว้เดี๋ยวถ้าจะดูกันใหม่แล้วค่อยมาลองกันเดี๋ยวให้อาจารย์ตอนพรุ่งนี้เช้าอ่ะถ้าไม่ทันพรุ่งนี้เช้าเรามาลองกันอีกรอบช่วงเช้าเรามาลองอีกรอบดังนั้นโอเคดร. Sagawa we can go ahead Yes. You ready? Yes. Okay. Okay, we continue exercise, and I think you are not familiar with code editor. So first we begin from Hello World. Basically, this is a really simple code. You can also see the same code in my PowerPoint slide. Yes. And after you write, just click Run. And in the console window, you see Hello World. So this is one of the minimum script. So please try. กดรันครับกดรันพิมพ์เสร็จแล้วกดรันมันจะมาโผล่ตรงนี้小松先生聞こえますかได้ไหมครับคนที่ได้เนาะคนที่เข้าได้คำสั่งแรกคือพิมพ์ครับแล้วก็วงเล็บเปิดมีดับเบิลโกด2อันเรียกว่าดับเบิลโกดเนาะ小松先生聞こえますかที่เราใส่ไปอะครับปิดประโยคด้วยเซมิโคลอนครับเซมิโคลอนต้องปิดนะครับもしもし。พิมพ์เองครับพิมพ์เอง小松先生何どうしましょうかね時間になりましたけど、กดรันครับどうしましょう切りがいいところまでもうちょっと続けますかねちょっとやって宿題にしよう。มันจะมาโผล่ที่คอนโซลครับまあ宿題はちょっと難しいまあここまで今日終わりじゃない。まあここでもう今日終わりにしますかね。まあ佐賀君任せるよそれは。難しいですね。だって持ってんだから連中材料は。はい。とりあえずまあ今日はまあここまでにして、まあちょっと明日以降ちょっと考えますかね。はい。そうやな。でもまあここまでできたらいいね。今日はですよね。初日だから。だって QGIS と Google Earth エンジンまで行ったんだから。はい。少なくとも Excel ファイルで揉めなかったから。そうですね。じゃあちょっとソンキャットさんからOK と言われたら、ちょっと先生の方でクローズしてもらってもいいですかね。佐賀君がそれで、言ったらもうちょっと。เราช้าเนี่ยเรายิงอยู่จริงๆเป็น6 โมงที่ญี่ปุ่นแล้วแม่เย็นแล้วพอเดี๋ยวก็กลับเลยDr. Sagawa we can go ahead yeah Okay you ready so this is a really simple code and we will have another exercise but today we already the time 4 p.m. In Thailand time. Yeah. So maybe we will continue tomorrow. Yeah. Okay. Yeah. Okay, Dr. Komatsu, is it okay? Yes, okay. And the participants can study by themselves. Yeah. Okay. Yeah. We will practice again tomorrow morning, about exercise today. Yeah. So we will continue tomorrow. Okay. Because it is better to do by themselves.
this because they have some materials and software and so no problem. Yeah. Okay. So today we close this training course now. Okay. Yeah. Okay. Thank you. Thank So you very see you much. tomorrow. Okay. Bye bye. Yeah. Okay, see you tomorrow Have a good again. evening. Yeah. Bye bye. Good evening. Yeah. Bye bye. Bye bye.